Lili. Si faami jooni boisson on acciri ni. Mi ari tawa, c'est bon. Ah, jooni min la yara. Oh, nana lawide ñan hari a yalta woni, parce que no woni ko mi haalama hannde. Hannde e nokku mi yahaali ñan. Kono ya nan? Non, non, mi nawna sabar. Ay, fii waɗa ko woni tun hannde paresse no yan seeɗa quoi. Ok. Oh, lan duwa voyage de hannde. A duwa? Voyage. Hannde? Mais c'est pas possible. Lili, an ko honno waawirɗa accude han le jour J naranɗa voyage? Et puis, ko honto wonɗa yaade? Non, ko surprise, ko mani yaa ɗon kadi naa ko woɗɗi quoi, mais lan duwa voyage seeɗa. Peut-être 4 jours, ma une semaine, ça dépend, mi anndaa taw. An, si mi faami, ɗa waawi waalade tun, maƴƴida mi faala voyage ude. Ye, ay, ko ɓe anndinaa lan ko an e hombo woni yaade, ko honto wonɗa yaade, parce que ka jiwoni, accitugol ma an tun ni yaha, ɗum non c'est dangereux. Kono ko mi wonɗo hannde ko mi majeur. Mi yahay kala ko mi faala. A faami fof so watta lan ɗon ko an de, la waawi ƴettande hoore an. Anndi Lili, lan maaɓani ma moƴƴano. Miɗa fus heɓa ma. A faami. Sa yehi ɗo jooni, haray lan maapi, mi annda honno ɗa ñaamude, ka ɗa waalaade, ka ko honno woni warude, haray ɗum non fof ça m'inquiète. Ok, no moƴƴi. Min tigi lan maapani ma. Mi neeɓoyta non quand même, ɗa anndi mi waata yaade, ko mi neeɓoyta mi acca. A jogitino mbuuɗi? C'est sûr. Honto ittuɗaa mbuuɗi, honto jogitiɗaa mbuuɗi? Ka hersinugol lan haala mbuuɗi. Lan jogitii, mais sa ɓeyni lan kadi. Jooni ndii ɗoo. Jooni, joyto ɗii ɗoo, a faami. Sa yehi ton kadi, kala ko ma porɗaa noddam, si ko Wave ma no gollude. Ah, mbuuɗi, mais ɗi no ɗuuɗi, ko ɗi ɗuuɗi. O, ouais, non, non, non. Min si mi okkoyaama ko hombo mi okkoto. Jooni sa yehi, kala ko ma porɗaa noddam, mi waɗante mbuuɗi ka Wave ma, a faami. Merci beaucoup. Ko honno non neldortaa lan? Mi neldorte kala ko faalɗaa. Ko surprise mi watta ɗum. Dilta neeɓoy de. En faamondiri ɗum? Merci, han. Allah ɓeydu ko yiɗo. Bon voyage. Mi weltanike ma moƴƴa, merci. Merci. Neldora lan ta yeggutude. Mi neldorte ko surprise mi waɗantama. Ah. Kombo. Kombo. Ko jam? Ko jam tun. Acci nanu mi annda wono mi hewti ko mi acciti kala ko mi nani. Ko ɗum waɗi ga? Ko ɗum waɗi? Wallahi ko jam tun, Papa Faye. Ko jam tun hinaa tama. Ko fii Mustapha mo an. Mi faala janngo yo yahu yiidanon mi e miñan an. Ko honɗum waɗi? Gere o waɗi kaa ko honɗum? Hinaa gere. Hinaa gere. Mi faala yo humanan dewgal janngo hakkunde Mustapha e jiwo miñan an on. Ko ɗum mi noddiri on. Hinaa tanaa dey, ko jam tun mi noddiri on. Safi. Fuɗɗiti taw, mi faamaali mo. Mi inni, ko mi noddiri on, mi faala yo on humanan dewgal hakkunde Mustapha e jiwo miñan an on, Mariyam. Ko ɗum mi faala yo on waɗanan janngo non kadi, ko janngo ni. Ko ɗum woni ngol hawjingol lan ɗo fow. En, an, hara aɗa sikka humugol dewgal ko wano defugol ni futtindi gasa ɗo jooni, ñaama ɗo jooni. Mi yiɗi, a miijiti ko wonɗa wolde ko moƴƴa, yo mi walle dewgal hume hakkunde Mustapha e hombo? E Fatima. E Fatima. Ɗo e janngo bimbi. Ɗum wonaa non. No wonɗa ɗumanorde non, wonaa no yaarata affaire dewgal. Jiwo e suka ɓe yiiday, ɓe yewta, ɓe halda huunde wootere, ɓe fotta, ɓe yiɗindira taw. Mawɓe jiwo e mawɓe suka yiida, ɓe halda. Yewte haa famille on fow annda wona woni e huunde wootere. Si wole fii humo dewgal. Kono an mana mana ni tujo dewgal hume ɗo e jamo ɗum an. Yee, ɗum wonaa non. Wonaa non. Taw wawa son annda. Taw wawa son annda. Onon tigi hiɗon anndi mi yeetinoke on. Mi faala jombande ɓiɗɗo an on jiwo miñan an on ka. Hin? Mi haalnaa ɗon ɗum, mi wowli ɗum, mi wowltanike on ɗum ka. Taw wawa son annda. Eyo, hiɗon anndi, so wallay lan, walle lan, so wallataa lan, wowlanon mi. Alaa haala ɗum. Ko ɗum ɗo woni ko faalɗaa yo waɗu. Ko ɗum ɗo mi faalaa yo walliran janngo. Ɗum wonaa no yaarata. So tawii no woni ko non faaliraɗaa, miɗo waaw ma waɗirande non kadi. Kono non, wonaa no yaarata de. Wonaa no duwaa yaarde. Few, few, few. Dewgal wonaa ko hawjirte. So tawii non mi anndaa ko, parce que ko ɗumaniɗaa ɗoo, mi anndaa ko honɗum woni nder ton, kono no woodi ko woni nder ton. Ya maƴƴu tun nde wootere noddaa lan ɗoo, mi yo mi humu ɗoo dewgal ɗoo e janngo ngal ɗumanno regla. Ɗum ɗo wonaa nii tun. Kono non, mi salotaako waɗde wata wonu ko min salino. Mi waɗay. Gasi. Parce que ko mi waawi waɗde. Gasi, mi walle lan tun. Kono non wonaa non duwaa yaarde de, kono non mi waɗay. Min walliree lan non. Problème alaa. Yahee janngo bimbi humana mi dewgal ngal, min haray gasi. Ko ɗum woni ko noddinoɗaa? Ko ɗum ɗo woni ko mi noddiri. Mi anndaa programme ji honɗi on mi acciti, mi ari ka nodduɗaa lan ɗoo jooni. Kono gasi jooni, si tawii ko ɗum ɗon mi yehi. Jooɗo. Min mi acci, ko ɗum ɗo noddinoɗaa lan? Ko ɗum ɗo fof. Alaa jooɗagol, mi yehi. A on jottaako bete men. No woni ko mi acciti mi ardi ɗo. A yi'aali no mi ardi? Awa. A yii no mi ardi? Awa, ko ɗum ɗon ɗon mi noddiro, ko yo faabana. Janngo min mi waɗa sen. Salla. Min kadi mi waawi haa sen. Awa, awa. Waɗa nani? Awa. So walliri lan ngal ɗo hara mi jaaraama. Jaaraama bu. Fatima. Honno e neene, ça va? Eh, kono soɗɗaa ɗe leemuneeje? Taabal fruit no ɓaawo ɗo, ko ɗon mi soodi. Aɗa anndi la yiɗi leemun? A yiɗi de. Ko min yo mi soodi. Ko ndaar si ɗe weli. Weli. E min koy min miɗo fini faami neene, ɗo anndi min mi sotta ko woni o. Fatima, ɗa anndi debbo, debbo ko dewgal ka. Jiwo si janni ka mo mawɓe mum, ko neeɓu neeɓuɗa, o a jombete. Ay, neene, ɗum ɗon mo kala ko ɗum yeeyi. Nana ɓen na kadi, ɓen na wo ɓiɗɗo debbo, wo ko weldi neene mum. Toujours non, sa dikkorike debbo, an on woni gore. En ɗo ɗiɗo woni gore. Eh. Ah, gasila neene. Hannde kadi neene no hewtiri Fuuta. Haalaaji njani. Anndi ka men no heewi leemon ni. Ekka. Anndi ko faalama wala Fatima? A humante dewgal debbo. Hombo ni min? Eh? Hombo humanta lan dewgal neene? Ɓiɗɗo jaaja on. Hombo? Mustapha. Allahu akbar. To on ukkindir neene gimol e fatunde fii Allah hooti annabiijo. Min on affaire mariage ɗon, min mi wallinino ɗum haa e leydi. Min mi wallinino ɗum haa e leydi de, onon enen mawɗo si tawi ɗon ƴetti ɗum ɗon rondi to waɗi gingirgol ngorowi, min mi annda. Min koto Mustapha men seedino wanaa hannde. Est-ce que on faami ɗum? Min e on men seedino wanaa hannde, min mi faalaaka on ka o waɗa e ka o watta. Parce que mi ndaari mi tawi min e on men hejjata. Donc ko marsoyta kon ta fuɗɗo. Enen faalaaka. Enen a faala hersingol. A hersinay lan? Sa hersinay lan de mi annda. On ko ɓiɗɗo neene gooto an. Jooni non neene, naa onon woni yaade ton. Wanaa nen mawɗo. So ko luttude nan mawɗo tun, alaa problème. Koto Mustapha no ƴetti miñan mum waɗi jaaman, o inni o suɓike miñan makko e dow an. Donc, alaa ko mi ɗaɓɓa ɓaawo. Mi hoolaaki. Alaa hakkunde Alla neene, alaa ko mi ɗaɓɓa ɓaawo. Ko ɗum waɗi mi faalaaka mo ko a waɗa e ko a waɗa. Parce que min goɗɗo waawataa lan darnude inna suɓike miñan mum. Accan mi ɗon min won, duwaaɗo wonde ɓe makko. Anndi min piiji goono ton, min mi jaɓataa ɗum. Eh, ko an. A waɗay woy doy. A waɗay doy. Happi mi lanno ma, ko neeɓuɗaa ka suudu ɗo, ko min jombata ma. Neene, mi heɓay moodi goo kadi. Hara naa on. A heɓataa moodi ɓuri on? Mi heɓay moodi goo kadi, hara naa on. A heɓay sagata labaaɗo ɓuri on? On sagata. Accu fii Allah. Anndi wonde en yewta, jaɓiɗo, jaɓɗo. Jaɓu, jaɓu. Nattu toon. Neene, min ɗoo si ko Mi alaa appétit hannde kadi ley Non, non, si ko fii on non wonɗon añirde leemuneeje ɗe, haray ɗo waawi ɗe tertaade few, kono on ɗon o, mi faalaaka mo ka waɗa o wal. Mi faalaaka fii koto Mustapha. Ceyan ɓutti on hollan fiyo. Min lan abbi artike an.